Ihi akka, azul i tikkelt nniḍen, ad d-nɛiwed s wadda d acu i d-nenna, i d-newwi ass-akini, taḥawact n wass-akini n ttlata, ass amenzu n novembre 2022, akken nwulef, par principe, nettuɣal-d ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ. Surfet-iyi ur d-yelli ara ṣṣut uqbel, donc ad d-nɛiwed s wadda d acu i d-wwiɣ. Wwiɣ-d, bien sûr, ɣef terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, ara yuraren ass n 6 novembre akini zdat-neɣ, timlilit n wass wis 10 n tilɣuɣa. Wwiɣ-d ɣef Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, d acu i texdem comme résultat ar tura? Tif la JSK, bien sûr, imi terbeḥ tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Tessaweḍ Lmuludya n Lezzayer, tesɛa, attan deg umkan wis 8 s 11 tenqiḍin, tewwi-d setta yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa, wwin-as-id setta yiswiyen deg mi i tebda tilɣuɣa, donc zéro, donc la différence ulac, donc di lfayda-s, ɛla kulli ḥal. Ad d-nini kan tesɛa sin les matchs retard uɛren, ad ɛren, nettat akked CRB akked l'USMA. Di Lezzayer tamaneɣt i snat ara tent-uraren. D ayen d-yerran lwelha d akken Lmuludya n Lezzayer quand même tewwi-d une victoire di Qsenṭina, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen. D acu, timlilit-ines taneggarut texṣer-itt-id di Xancla, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà, quand même, Lmuludya n Lezzayer tesɛa un avantage sur le plan des résultats techniques, tif la JSK mliḥ. Ma d la JSK, akken teẓram, nettat tebda tilɣuɣa s lexṣara, yiwen yiswi ɣer ulac di Relizane zdat n Cclef. Sin ɣer-s terza-d CSC Constantine ar dakini, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac di ddqayeq tineggura n temlilit. L'USMA diɣen i terbeḥ-d JSK di ddqayeq tineggura s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc tlata les défaites d'affilée akkenni i tuqem. Sin ɣer-s terza ɣer Lbeyyeḍ anda d-tewwi match nul, ulac ar ulac. Terbeḥ-d timlilit-ines tamezwarut zdat n Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, umbeɛd texṣer zdat n Sṭif tlata yiswiyen ɣer sin, dakini deg unnar umenzu n novembre. Résultat, c'est un score qerriḥen mliḥ, i iqerḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK neɣ imferǧen n la JSK. Terna-yas, tkemmel-aɣ Xancla imi d-terza ar dakini, nenwa teshel ad terbeḥ la JSK, taggara texdem match nul yid-s, ulac ar ulac. D acu kan, la JSK jusqu'à présent texdem quelque chose lɛali, seg tɛedda ɣer la phase des poules n la Ligue des Champions africains. Donc voilà le tableau, d acu i nezmer ad t-id-nini, les résultats techniques cwiyan, rnu-yas llan iɣeblan daxel terbaɛt n la JSK, ama d iɣeblan n kra n yimyuraren, da d la discipline neɣ l'indiscipline, da d les blessures, d lḥala diri-tt, rnu-yas iɣeblan n yedrimen akken teẓram. Dɣa bɣiɣ kan ass-agi ur qwan ara isallen quand même, mi ad d-rreɣ lwelha-nwen belli tella-d yiwet tedwilt di France 24, la chaîne française France 24 Arabique, hein. Tella-d yiwet tedwilt anda d-yekka Ben Ḥemlaṭ, les anciens joueurs Ben Ḥemlaṭ akked Djanit, akked iɣenni ukan-d wiyiḍ, Kusayla Bercic, Meṣṭafa Meɛzuzi akked Ɛebdeslam Ḥidus, wikini i kan di tedwilt-agi hedren-d ɣef iɣeblan i tesɛa la JSK, d acu i tt-yessawḍen armi d ayakini. C'est intéressant ad truḥem ad twalim, ad d-tqelbem di les réseaux, aṭas n wid i d-ipartajin azal n 42 dqayeq à peu près i qqimen i hedren. Ad teslem d acu i d-nnan, kul yiwen d acu i d-yenna. Llan wid i d-yennan belli Yazid Yarican, asmi d-iruḥ, niqal yettkel ad t-ɛiwnen, ama d les actionnaires, ama d wid yellan i s-yennan ruḥ kan, nekkni ad k-nɛiwen. Taggara, yufa-d iman-is di lḥala akken tt-id-yeḥka la dernière fois, di le point de presse-nni i yexdem mbeɛd timlilit akked Xancla. Donc, il y a, c'est une émission intéressante ad as-teslem, d lɛali-tt ad as-teslem, ur nezmir ad tt-id-nesɛeddi, c'est une question de droit d'auteur, bien sûr, mais tzemrem ad truḥem, ad twalim, u ad teslem i l'émission akini. Voilà, ad neḥbes kan dakini, ass-akini ulac kac ḥaǧa nniḍen, menɣir imahat ad d-awiɣ awal, ilaq ad t-id-nawi diɣenni ɣef ass amenzu n novembre, imi aql-aɣ deg wass amenzu n novembre 2022, 68 iseggasen ɣer deffir, ma ur ɣliṭeɣ ara, i d-kkren yirgazen iḥemmlen tilelli, fkan iqerray-nsen u sekren tagrawla neɣ lgirra bac ad d-awin timunent neɣ l'indépendance i tmurt n Lezzayer. Imeɣrasen-nneɣ ad ten-iṛḥem Ṛebbi akken ma llan, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧent d ṛṛeḥma. Imjahden ad iṭewwel Ṛebbi di leɛmer-nsen, wid yellan, wid yemmuten ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ass-akini, aṭas n leqdicat i d-yellan di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Gar-asen yiwen leqdic i d-ḥeḍreɣ, i d-tettwalim akka ar deffir-i, l'image akini, d akini, deg umkan umi qqaren tura la place des Martyrs n Tizi Uzzu, neɣ tacemmaɛt, neɣ la bougie, rrif n Bubraḥ n tzemmurt, i d-yellan dakini ɣer berra n temdint n Tizi Uzzu, l'ancienne gare routière. Donc, yella-d leqdic dinna, nniɣ-as ad nɛiwed ad d-nesɛeddi quand même ttṣawer i d-wwiɣ deg umkan-nni, d tajmilt i yimeɣrasen-nneɣ, ad nwali d acu les images akini i d-filmiɣ dinna, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Donc, voilà, ad nwalit les images akini, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ ad tent-id-twalim. Surfut-aɣ kan, la qualité de l'image n'est pas fameuse, mais voilà. Tettwalim-d akka imḍebbren n lwilaya n Tizi Wezzu sersen timuqqinin ijeǧǧigen d aṭreḥḥem ɣef yimeɣrasen n tmurt-nneɣ. Bien sûr, tzemrem ad truḥem ar Kabylie News Télévision, la chaîne-nwen, anda tzemrem ad twalim la vidéo avec une meilleure qualité d'image. Ma tebɣam ad twalim, u ad tespartajim diɣenni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار، اللهم ارحم شهداءنا الأطهار، اللهم اعف عنهم وعافهم، اللهم أكرم نزلهم، اللهم طيب ثراهم، اللهم أسكنهم الفردوس الأعلى، اللهم احفظ المجاهدين الأخيار، اللهم احفظ بلادنا الجزائر المفدى من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حقد الحاقدين. اللهم اسقنا الغيث يا رب العالمين. اللهم اسقنا، اللهم أغثنا يا عزيز يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تحية. Ad irḥem Rebbi ccuhada, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, ass-akini d asmekti, donc, n wass tagrawla n tmurt n Lezzayer. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ, i d-ḥawceɣ ass-akini. Y a pas grand-chose, c'est un jour férié, bien sûr. Sslam-as i ccix, yedɛa Ccix Racid n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yedɛa, di ddeɛa-ines, yedɛa même bac ad d-iwet ugeffur, xaṭer tekkaw, tekkaw complètement ɣur-neɣ, am i d-teqqel ula d tizi-s, ad s-tiniḍ d anebdu, akken s-yenna winna, yenna-yas d acu-t wass-akini, d acu-t akkenni wass-akini, yenna-yas atan ass-akini c'est le 86 août. Voilà, amek i t-yenna, tellement yeqqim uẓɣal-nni n mois d'août, am i tura, am akken le 86 août i yewweḍ. Donc, bien sûr, neḍmeɛ Rebbi sebḥanu ad d-ifk ageffur bac ad teḥlu lqaɛa, ad ḥlun yimdanen, ad tizdig lqaɛa diɣenni, ṭṭejra tuḥwaǧ aman, lmal n berra yuḥwaǧ aman, ifrax, ḥwaǧ aman. Xas yeɛni, nekni nesɛa dakini, bien sûr, i temdinin, llan même wid yettḍeggiɛen aman, yessiriden les trottoirs, yessiriden tikeryas-nsen deg ubrid, lweqt ideg normalement ad ruḥen ɣer wanda i ssirident, ilaq ad ḥarben la ressource-akini, xaṭer ur teẓriḍ amek, imahat ad teṭwel lḥala, ad ineqqes waman ubaraj, ansi ara d-tawiḍ aman. Donc, yella ubedder, abedder-akini diɣenni d yiwet n tikli n diri i iseɛɛun imdanen, ifi Rebbi sebḥanu, yettqassa-yaɣ-id di ssuluk-nneɣ gar-aneɣ, gar wa d wa, gar wa d wa, akken i ɣ-id-yettqassa. Voilà, surfut-iyi imi ffɣeɣ un peu i le sujet, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.